Hi All India Radio Kohima, kang 2022, mütse khümcho 21, kuringe nyangnyang, bekhyah rütse 5, rüza 25 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi jürü atsala anar, aküri tungdi yusi. Yanglih yo amung thriuba military langnürünang Agnipath scheme mükheminung adrongcheh khyücho. Recruitment tsü mütse khümcho 24 nyümong dikehnung. Nagaland Fire and Emergency Services nang nyümong anyüh Basic Fire Fighting Training and Fire Safety Audit Inspection dikehcho. Ko Garib Kalyan Rojgar Abhiyan kang anyüh bisacho, yusi apüm atsiatsa. Air Marshal SK Jha nang Indian Air Force la Agniveer yo first batch registration tsü mütse khümcho 24 tinü dikehnung müdhesohcho. Ata asi Delhi la three services yo joint press conference la yuchonü lide, Air Marshal Jha nang first batch tsü chingyucho thrayonung epü tsitsa jücho. Lieutenant General Anil Puri nü aronung shang rothsa tsü papa thsanung ko rothsa apüm tsü technology khu thsanung epü müdhesohcho. Abinü hi nengdang yanglih la nyitsarü papa nguchi kochiba papa tsütale ko arüh tsü ihsa Indiarü kunuti lilepü changdacho. Puri nang kunuti yo atsaptsiti tsü tsütale tunüo kang 2030 rochide yanglih la müyurü tsichang thanyang tsü akang 25 apoki tu linung epü yocho. Lieutenant nü Indian Army yo akhingti lung tsü saying arase lile ko zichüro mahkhang ko roti müpnü thsanyang chürü hiri nengdang atuka mülipü yocho. Atota la zerüti athsanyang ko yuzeng lasa la zerüti müthsanung tsütale. Lieutenant General Bansi Ponappa nang Indian Army recruitment nengdang draft notification tsü changilang chüro jünung. Recruitment nengdang athonguba ko thrayonung aling ko atsata akhicho eligibility criteria apüm tsü website la chonü lile. Ponappa nang chingyucho akhudiba nyekhiti nang Indian Army la Agniveer yo akhudiba batch 25,000 throyonung lile. Mahindra Group yo Chairman Anand Mahindra nang Agniveer chai saying atsang ko nguchi kochiba ti khu Agnipath scheme la achingcho ngunung epü yocho. Tuetlang Mahindra nang Mahindra Group khu kochiba nguchi kochiba asüro langrü kunuti khyang hiroh-i thsatsa jünung adrongcheh khyüba khyüchorepü müdhesohcho. Corporate sector ti la Agniveer ti nengdang nguchi la thrayonung thsatsa adrong lile. Mahindra nang langnübang amülung teamwork ko physical training ko Agniveer ti nengdang anyichoba thsatsa adrong chonü lüpcho la rungnüm lisohnung epü yocho. Agnipath thapche la yuzeng lasa shakhato suro tikehba nengdang lasih thsacho changdacho. Center nang mübünyü nyümong Agnipath Military Recruitment Scheme chai chingkeh arahkheh yusi shumüchi yacho shulüm WhatsApp group 35 yadi jücho. Hiba chingrang tsü yanglih müdüm papa la hiba scheme chai chingkeh yuzeng lasa suro tikehba nengdang arahkheh yusi sopo yacho shulüm hiba chingrang kyonang yadi jücho lile. Nagaland Fire and Emergency Services, NFES nü atang yangliza mükang stakeholders ti nengdang nyümong anyüh Basic Fire Fighting Training and Fire Safety Audit Inspection tikehcho. Kohima la training program la yuchonü lide Inspector Sedivizo Hibo nang National Building Code aichi NFES tsü hospitals ko nursing homes ti la fire safety audit inspection khüküm thingnung nengdang nodal department throchehnü lilepü müdhesohcho. Training ko seminar kheba yo tungde nü thingkeh tsü akhiku müdüm hospitals, nursing homes ko müyurü müdüm hütsüde aro private institutions ti lang michang chüroba hiri yadinung nengdang amüzanungti chonü rorepü yocho. Tsahagüm tochung apüm lang ku müdüm atiti, ku müdüm amüla libati, private ko müyurü müdümti lang fire safety akhümcho nengdang chonü ro yale. Athongucho aichi akhümcho chingtrang mükhyakang officers abüdongrüti te tsuyuzeng aichi lang akang khyanung müdhesohcho. Practical session bekhyah Fire Safety Measures on Prevention and Protection from Fire Hazards tsü ASID Angami kihonang ngusohcho ko Rescue Techniques on Incidents and Disaster tsü Kenilo King nü ngusohcho lile. Kiphirilang SI Tsaro Senang Fire Safety papati tsü ku amüla tilang exit routes, fire alarms, water sprinkler ko apati nengdang anyichobati chonü ngusohcho. Hiroh-i ku amüla tilang fire safety tsüta koro mülirüte yuzeng aichi akhang khyünung müdhesohcho. Hütsüeko hiroh-i sako amüzanung anyichoba tsü yingnü liba district ti hütsülang Mokokchung, Peren, Phek, Wokha ko Zunheboto district tilang anyichoba chacho lile. Hi All India Radio Station Kohima ko mütozah nührü yang yusi chore. Nührünang hiba sako yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung konung. Garib Kalyan Rojgar Abhiyan atükang anyüh pisacho. Government of India nü hiba scheme tsü 2020 mütse khyümcho 20 nyümong tsüba 25 nengdang 1 crore 7,000 tsü employment ko livelihood tsatsa nengdang COVID-19 pandemic suro tikehba bekhyah limih müdüm palangnü rorüh migrant workers ti nengdang tsatsa atro chonü müzeh tikehcho lile. Yoroda crore 7.58 nyitsarü khyang hiba Abhiyan ko atro chocho lile. Nagaland la liba kunorü khyang construction sector 2022-23 la Demand Driven Skill Development Program tsü nyükhi ayung Department of Skill Development and Entrepreneurship yola Longleng District pohki Tamlu Subdivision pohki Zanorik Initiative Society ayorota khu threla thsanü ata training tikehnü chacho. Training yo tungte nü thingkeh khu u nguchi khangcheh müdheba nguchi anyicho zikehsohnung bekhyah akiza kadalanü nguchi kohchehsohnung nü thingkeh la chehchonü khere. Nohlüm kherü 7 oshinü plumbing, tiling ko kukülüba nguchiti la anyichoba kyonü yale. Chief Minister Himanta Biswa Sarma nü ata Assam la abi yo cabinet colleagues, senior officials ko deputy commissioners ti yolang kih mülüm roba nengdang tsü ngusohtaba lanü chota licho. Abinü deputy commissioners ti te kih mülüm roba ko akosha mütorü apüm khyang akohcho tashi atro chanung athonguba chacho. Relief camps ti la akhungarü tsuyongnung ti chichanung yocho. AIR yusi aichi district 33 la nyitsarü lakh 42 amilang kih mülüm ko achongcha suro mütonü yacho müdhesohcho. Apüm yorta nyitsarü lakh 1.66 tsü temporary relief camps la akhümcho atsikeh chonü yale. Hütsüde aro Arunachal Pradesh la tsing müroza nü ro yale. Ade aichi yangliza la müchicho lanü tsing roba khu, müchicho lanü tsing ro ade tizak kadala nyitsarü taku akang tsicho. State Disaster Management Authority aichi yangtong 97 la nyitsarü 1000 kih mülüm mahkhang alitrümchoba khu achongcha thsanü lile. Tsing roba khu ananglang müdümti lang akhuluba lang achingkehta thsangyangnü lile. District yuzeng birü khu süba müyurü apüm te akhümcho chingtrang chonü liba lang yocho nyinü müza müki linung müdhesohcho. Union Home Minister Amit Shah nü atang limih azikeh nengdang tungte thsanung yocho ko Cyber Secure India thrichehba tsü atungte uba lileba yocho. Abinü chingeshang la cyber security mülitashi Indiarü azikeh tsü mülinung eba yocho. Delhi la National Conference on Cyber Safety and National Security la yuchonü lide, chingki apüm la Indiarü pekhulang tsinü yale ko technology bichiba tsü chingki apüm la zikeh royaleba yocho. Shah nü cyber security mükhecho khang yanglih nengdang hiba tase tsü akhyangba amüla thsanung eba yocho. Minister nü Indiarü nyüpüm müipinü technology ko internet ti tsüp müdhe linung tsü Prime Minister yo müngucheh lileba changdacho. Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya nü Narendra Modi tsahaküm khu chingki apüm la Indiarü tsü sulu atsa yanglih khüdu kangsohnung nengdang nguchinü rocho eba changdacho. 21-ba Convocation of the National Board of Examinations in Medical Science yolang video conference ku chotan lide Dr. Mandaviya-nü Ayushman Bharat, Pradhan Mantri Jan Arogya Scheme hiri tsü kang müipi, kukhi müipi khyang tsi lakh 5 tashi amükangnü treatment chonü ro yale. Abinü Pradhan Mantri Bharatiya Jan Aushadhi Pariyojana tsü müi atsati angang amülalanü ilüm surula lirü khyang thrüze chonü ro yale. Minister-nü lakh 118 Health and Wellness Centers tsü yanglih mükang mütüm papa la khangthu chonü lile. Prime Minister-nü yanglih yo district apüm la medical college khangthunung athonguba jücho. Yusi changkanung shulüm, tungde yusi khüdubi thalire. Yanglih yo amungthriba military langnürünü Agnipath scheme mükheminung athongcheh khecho. Recruitment tsü mütse khümcho 24 nyümong tikehnung. Nagaland Fire and Emergency Services-nü nyümong anyüh Basic Fire Fighting Training and Fire Safety Audit Inspection tikehcho. Ko Garib Kalyan Rojgar Abhiyan kang anyüh pisacho. Chingyang nengdang yusi hilanü changkare, ade nührünü nengse yuva mülungko Tsingrangba nengse khitsacho yuchinung.